Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC muna gyit hkai magam dap kaw nna, KBC Nsen muna online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw nna, 2018 ning, October shata 27 ya shani du hkra lu la ai shiga ni hpe, ngai Shayi U Dang Ja Ring Awng hku nna hti shana tang madun mat wa na re. Manmaw Ginwang shiga. Manmaw Ginwang a 100 lang na kasa hpawng hpe, 2018 ning, October shata 23 kaw na 27 ya laman, Aung Ta buga hpung hta galaw nga ma ai lam chye lu ai. Zuphpawng hta ginwang ningbaw amu madu ni, magam dap pa-awn ni, rung staff ni, EC kasa ni, marai 100 jan sa du shang lawm ai hte bawng ban nga ma ai lam chye lu ai. Zuphpawng hta magam dap, komiti ni a bungli masing ni hpe tang madun bawng ban dawdan la lu sai lam, kasa zuphpawng 100 ning hpring chyeju shakawn hpawng lamang mung galaw la lu sai lam, Manmaw Ginwang muna gyit hkai pa-awn Sara Karen Htwe Aung kaw nna shiga na lu ga ai. Waimaw Ginwang EC dawdan komiti zuphpawng shiga. Waimaw Ginwang a 92 lang na EC dawdan komiti zuphpawng hpe, 2018 ning, October shata 24 kaw na 26 laman, Waimaw Ginwang rung hta galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Zuphpawng hta Waimaw Ginwang ningbaw amu madu ni, magam dap pa-awn ni, rung staff ni, EC kasa ni du tsup ai lam. Waimaw Ginwang a sasana magam bungli grau awng dang wa lu na matu, magam dap komiti ni a galaw nga ai magam bungli ni hpe tang madun, bawng ban dawdan la lu sai lam, Waimaw Ginwang muna gyit hkai pa-awn, Sara Zai Dan Bawm Yin kaw nna shiga na lu ga ai. Sama Ginwang shiga. Sama Ginwang a 56 lang na up hkam kasa hpawng hpe, 2018 ning, October shata 24 kaw na 29 ya laman, Janmai buga Pa Jau bum hta galaw nga ma ai lam chye lu ai. Zuphpawng de Sama Ginwang ningbaw amu madu ni, magam dap pa-awn ni, rung staff ni, EC kasa ni, Sama Ginwang kata buga shagu de na dat kasa ni yawng marai 100 jan du tsup ai lam chye lu ai. Zuphpawng hta ginwang kata matut nna galaw sa wa na magam bungli ni, magam dap langai hte langai a galaw nga ai magam bungli ni hpe tang madun ai lam, bawng ban jahkrup dawdan ai lam ni galaw nga ai lam shiga na lu ga ai. Mungmau Ginwang shiga. Mungmau Ginwang Hkristan Hpaji Komiti ni woi awn let, 23 lang na Ma Ga Zak mangai Chyum Laika sharin hpawng hpe, ginwang kata na hpung masha ni 600 jan shang lawm ai hte, 2018 ning October 24 kaw na 29 du hkra, Muse buga hpung kaw galaw nga ma ai re lam chye lu ai. Sharin sara ni gaw Reverend Lashi Laja, KBC hpung sara pa-awn kaw nna, ap nawng daw jau ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai ga baw hte sharin ya ai lam, Reverend Marip Kum Awng, KTCS, hkalup makam hte nawku hpung hta sadi dung let kaba rawt wa ga, Reverend Lahpai Zau Ra, Mungmau Ginwang amu madu kaw nna, Hkristan sak hkrung lam hte awng dang ai lam de, ngu ai ga baw ni hpe sharin ya nga ma ai lam shiga na lu ga ai. Sharin hpawng hta ginwang kata na num la, ramma hte ma kaji ni a shingjawng lamang ni galaw ai lam, sari lu hpung up, hpungtau aya dang ai lam ni galaw la lu sai lam shiga na lu ga ai. Hkaku Ginwang muna gyit hkai sharin hpawng shiga. Hkaku Ginwang muna gyit hkai magam dap kaw nna woi awn ai langai lang na muna gyit hkai sharin hpawng hpe, 2018 ning October shata 23 ya shani, Sumpra bum Hkaku Ginwang hta galaw la lu sai lam chye lu ai. Sharin hpawng hta Hkaku Ginwang kata buga shagu de na marai 16 du tsup ai lam. Sharin sara ni gaw Sara Lahpai Zau Hkun, CEO, Myitkyina News Channel kaw nna Basic Media hte shiga ka ladat hpaji, Sara Nhkai La Tawng, internet hte seng ai hpaji ni hpe grai tang du hkra sharin ya lu sai lam, Sara Ndau Htoi Mai Awng kaw nna shiga na lu ga ai. Chiang Mai Wunpawng Hkristan Hpung shiga. Chiang Mai Wunpawng Hkristan Hpung, WCC a sasana magam bungli ningnan rai nga ai, sape 12 hkaja hkrun lam ngu shamying let, kanu mungdan kaw na asak 60 ning lahta magam gun sara sara num ni hpe Htai mungdan kata hkaja ai hkrun lam hpe 2018 ning Oktoba 19 kaw na 31 ya du hkra hkaja hkrun lam hkawm nga ai lam chye lu ai. KBC Hpung Sara Magam Dap hte Wunpawng Hkristan Hpung, WCC ni ading tawk matut mahkai nna woi awn galaw ai re lam mung chye lu ga ai. Ndai hkaja hkrun lam a yaw shada ai lam gaw, buga hpung hta aten na na tatut magam gun sai sara sara num ni maigan mahkrum madup lu la na matu, maigan n pru hkawm yu ai, aten jaw yak, ja gumhpraw yak ai ni a matu, Karai magam hta shada matut mahkai n-gun jaw hkat lu na matu, Htai mungdan kaw du nga ai tinang a hpung masha ni hpe sa du kawan n-gun jaw kyu hpyi ya lu na matu, myit n-gun jat hkring sa la lu na matu re ai lam shiga na lu ga ai. 15 lang na Gut Hkai Ginwang up hkang kasa hpawng shiga. Gut Hkai Ginwang ningbaw amu madu ni woi awn ai hte, 15 lang na Gut Hkai Ginwang up hkang kasa hpawng hpe 2018 ning Oktoba shata 22 kaw na 24 ya laman, Gut Hkai buga hpung hta galaw la lu sai lam chye lu ai. Zuphpawng hta ginwang ningbaw amu madu ni, magam dap hpa-awn ni, rung staff ni, EC kasa ni, buga hpung 28 kaw na kasa ni marai 94 du shang lawm ai hte bawng ban ai lam ni galaw la lu sai. Zuphpawng hta magam dap, komiti ni a bungli masing ni hpe tang madun bawng ban dawdan la lu sai lam, Gut Hkai Ginwang muna gyit hkai hpa-awn, Sara Zahe Dau Ze shiga jaw ai kaw nna chye lu ga ai. 10 lang na Kakaza Oktoba Chyum Sharin Hpawng shiga. Gut Hkai Ginwang kaw nna woi awn ai hte, 10 lang na Kakaza Oktoba Chyum Sharin Hpawng hpe 2018 ning Oktoba shata 25 kaw na 27 ya laman, Gut Hkai buga hpung, Reverend Lahpai Zau Yaw hte Sara Num Maran Nang Seng masat nawku htingnu hta galaw nga ai lam chye lu ai. Sharin hpawng hta Gut Hkai Ginwang kata buga shagu de na hpung shawa yawng marai 620 sa du shang lawm ai lam, sharin hpawng hta KBC amu madu Reverend Hpau Yawng Tu Mai kaw nna, ap nawng daw jau ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai ga baw hte sa du sharin ya ai lam, nawku hpung gawde masa ngu ai ga baw hte Reverend Maran Zau Man, amu madu Gut Hkai Ginwang, htani htana asak ngu ai ga baw hte Reverend Hpau Wung Gun Tang, sa ja na ningbaw ni kaw nna sa du sharin ya sai lam chye lu ai. Sharin hpawng hta hpungtau aya dang ta mara hkam la sai marai 19 re lam, magam gun nnan marai 19 hpe shachyen la ai lam, shana shagu hta kwaya shingjawng lamang ni galaw la lu sai lam, shiga na lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC Nsen Mu na online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.